West Karbi Anglong Bharatiya Janata Party atum pen executive meeting kangni pon. Bophung asar along isi kachingrum amei kepado pon. Nijang Karbi Anglong Kheroni Auditorium along Thangthang achiklo niphai 4 arni West Karbi Anglong Bharatiya Janata Party atum pen executive meeting kangni pon. Bangso amei along alohi aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang, 20 ST Baithalangso MLA akehai Rupsing Teron, EM akehai Prabhat Chandra Taro, MAC akehai Longbisan Bey lapen kaprek a-district kethe keding atum bangso amei West Karbi Anglong Bharatiya Janata Party President akehai Prodip Ronghang pensi mei chari pon. Bangso amei kangni pon athe lake BJP party atum pen West Karbi Anglong along keklem kedamtang kosonsi keklem kedamtang lapen kosonsi non ephrang kevangji ta keklem kedam ponji ma aputhaksi mei along chethan pon. Lapen kosonsi BJP party West Karbi Anglong along kangtang kringverji ma pusitame chethan pon. Lapen akehai KAAC CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang pen chethan pon. West Karbi Anglong arlo kadokave keduk arat atum aphan an idon pen ration card ipak ta pipon lapo puta ningje pon. Ration card longdet pen aphi lote Ayushman Bharat akejoi pen lakh 5 keso kachelang-iji aphan ration card kelong atum aphan anke pipon lapji pusitame ningje pon. La kadokave ration card kave atum an ration card kepalong pon lap nangji lapen mondol atum aphansi arpu pek ponlo. EM, MLA atum pen kadokave kachetong mondol atum aphan than pare pon. Kejut apor akehai Prodip Ronghang pen mei kachoro alamthe pajir pon pen mei mesen pen pachun pon. West Karbi Anglong pen Gretson Timung report, News 18 Diphu. সভাপতিয়ে মণ্ডলৰ বিষয়ববীয়াৰ লগত আলোচনা কৰিব, মৰ্চাৰ জিলাৰ সভাপতিসকলে মৰ্চাৰ বিষয়ববীয়াৰ লগত আলোচনা কৰিব, তেতিয়াহে সাংগঠনিক দিশটো সবলভাৱে আমি আগুৱাই ল'বলৈ পাৰিম। তাৰ কাৰণে মই আপোনালোকক অনুৰোধ কৰিছোঁ, আহি থকা দিনত যাতে আমাৰ প্ৰতিটো কাৰ্যসূচী যাতে আমি বিচৰা ধৰণে, দলে বিচৰা ধৰণে, আজি সুজিত দাই কোৱা ধৰণে আমি এগৰাকী নিষ্ঠাৱান বাছনি নহয় কৈছিলোঁ। আমি প্ৰত্যেক দুখীয়া পৰিয়ালৰ ৰেচন কাৰ্ড এখন এখন দিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিব লাগে। ফৰ্ম নিদিম, আপোনালোকে চিন্তা কৰিব নালাগে। যিমান লাগে ফৰ্ম দি দিম, কিন্তু দুখীয়া পৰিয়ালে পাব লাগিব। চাউল পোৱাৰ লগে লগে আপোনালোকে 5 লাখ টকাও বিনামূলীয়া ট্ৰিটমেণ্টৰ আয়ুষ্মান ভাৰত জৰিয়তে সেই কাৰ্ডো আপোনালোকে পাব। 5 লাখ টকা কাৰ্ড লগে লগে পাই যাব সেইটো। গতিকে সেইবিলাক যাতে আমাৰ পৰিয়ালবিলাকে, ভাৰতীয় জনতা পৰিয়ালবিলাকে যাতে পায়, তাৰ কাৰণে মণ্ডল কমিটিয়ে আমাক সহায় কৰিব লাগিব। মণ্ডল কমিটিয়ে লোকেল কমিটিৰ লগত, পেজ ইনচাৰ্জবিলাকৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি প্ৰত্যেক লোকেল কমিটিৰ লগত কোনটো পৰিয়ালে কিমান হয়, আপুনি যিটো কৈছে, যোৱা 5 বছৰত যিটো যিমানখিনি ডেভেলপমেণ্ট কাম কৰিম বুলি আমি চিন্তা কৰিছোঁ, কিন্তু ৰাইজে গম পায় সেইটো ক'ভিড থকাৰ কাৰণে প্ৰায় 2.5 বছৰটো আমি কৰিব নোৱাৰিম, 3 বছৰ। গতিকে সেইবাৰ আপোনালোকে চাব, সেই 5টা বছৰত তাত ফ'ৰ লাইনৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, ষ্ট্ৰীট লাইট পৰা আৰম্ভ কৰি, তাৰপিছত একদম এটা স্পৰ্টছ কমপ্লেক্সৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, অডিটৰিয়াম হলৰ পৰা আৰম্ভ কৰি গোটেইখিনি আপোনালোকে 5টা বছৰত দেখা পাব। ছাৰ, এটা কথা ছাৰ, খেৰণি দলঙৰ এই অৱস্থা একেবাৰে একদম জৰাজীৰ্ণ। অৱস্থা এইটোতো একেবাৰে জৰাজীৰ্ণ। আমি ছাৰ নিউজো কৰিলোঁ, এইটো একো একশ্যন নহ'ল ছাৰ। একশ্যন এইটো ল'বই লাগিব। Thangthang achiklo niphai 4 arni Koilamati ahavar Vophong asar arong along ningkan isek pen arnisi kadokave rong isi chingrumpet pen ning kacheparong pen kachingrum mesen ajaimek mei padopon. Vophong asar arong kachokim cheng aningkan ke kedamtang 1910 ladak malom ingnam thepikpik lang. Ingnam api atum mate teke bongkui ingnar ta juiphun lang. Tovar me lang kasiksak do halaso ahut kedo kedam penang an kesung dolo. Bonta aphi adon adon aphai pangrumpet pen 125 adon aphai letanglo. Lapen kadokave apinso arloso pangrumpet pen bang 600 nan an aphai letanglo. Non kadokave don rap mekar lapen rong isi kachingrum amei dopon longlo. Pini labangso amei along Potoram Timung rong asar, Gaonbura Raising Singnar, Dhoniram Ingti, arong asar Gaonbura Sardeng Ingti lapen Koilamati area Sarkari Gaonbura Lawrence Teron atum chetongdun. Labangso arong ningkan 100 kechok ajombuli moning kevangji 2024 aningkan alir alon pen talon ponji pusi Vophong asar arong asar Gaonbura Raj Teron ahin pen than pon. Pini ongdung pen kachingrum atum pen ning kachingrum amei padopon ahut kachetong atum pen choran isan chorap sarsi mesen pen mei pachun ponlo. Nilip pen Kunom Sing Teron report. Cheng ponji pusi pining abangke kachingvaipo. Lahai alam an chepithik ponlo. Athema rat la rong asar chot, rong asar chot si uphut ya kali nang. Atin ahem uphut kelongji ke pini ason Khajana Hodai arnisi uphut rurang ke anuttin ahem ari halaso alam pensi pini ta klem ako aron atang klempo kengvai. Teron Timung arong asar Sar Asing Singnar aphan sitame nelitum chepha ponlo. Lapen ke nelitum pini ongdung amuluk mate adon mekar sarmar atum pen nelitum chetongsi ning arong pen pini Khajana Hodai mate ningkan sek amei abangke nelitum mesen pen nelitum pichun ponlonglo. Kevangji lang aningkan aphan kopi asai dengdeng pen nelitum amei pi komanji aphan kachesik pondun. Nelitum kevangji aningkan 2024 aningkan abangke pini nelitum chingki chethan ponlo, athe abangke nelitum arong abangke rong barim lo, non ningkan 100 sitame parelo, nelitum aphurkimo ateng putangte sitame nelitum Vophong asar arong arni pu abangke nelitum non pu arni ta arni kethe peman ponlonglo la. Lapusi pining abangke nelitum don mekar, mekar sarla kadokave arat pen chingki chethan ponsi moning 2024 aningkan abangke nelitum arni kethe ason Vophong asar arni pu pemansi la ningkan 101 kechok a-jubilee si nelitum peman pon.